buangh mbuo mienh muoz-doic mbuo. Deix hnoi naaiv gatv mbiauh, hnoi dangh hnoi naaiv hnangv gatv mbiauh daaih naaiv ndoh jiex daaih bun nyutc bui kouv yuoqv daic wuov. Maaih nyei. Maaih naaic bungx houx dangh biomv ngaatc zungv hiuv maah. Maaih guei camv haic aqv. Maaih horpc mbiauh. Ih siangx saenx guh deix hieh naaiv buo buoz nziex mun mbai nzengc oc. Mbai. Baeqv ziux hnangv. Ninh mingh bang mienh zoux ziangx lorqc, baeng douh ndunh. Huaav maaih nzunc. Huaav naaiv dangh. Nitv jienv maaih nyei. Maaih nyei maaic diqv baeqv ziux. Gan aac. 80 jaan hnangv. Ninh se ba'laqc-faix deix mbuo. Huon nyanc 80 jaan hnangv. O, nyei gih hoic aqv, nyanc 80 jaan aqv. Ninh zungv maaih qaqv gatv mbiauh hiuv yaac. Bueix njormh lomh mbiauz haic. 80 jaan yiem maaih qaqv gatv mbiauh aqv. Hnyouv namx ninh faix nyei aqv. Mangc gaax mbiauh ndaav camv aeqv, mbuo nzangc heix nyei. Mv nzong naaiv ninh maaic duqv 6 ziux guaav, mbiauh hnangv nor nzueic. Qaqv haaix mienh nyei mbiauh, gorngv ninh mbiauh ga'naaiv horpc naaic. Mv nzengc oc. Biaa dauh mv nzengc aqv. 10 dauh mv nzengc aqv. 20 dauh nyei. Naaiv deix baav maengx hnangv. Nor nzengc benx nor. Yietc piuv daaih ziex ziex dimv daaih nor, nor maaih bungx nzengc nor.